Prime time au audiovisuel français. Grand temple laïque de la bien-pensance, toi qui te prétends fenêtre sur le monde et n'est plus qu'un miroir déformant, un écho assourdissant d'une seule voix sur tes plateaux vernis. La pensée unique, danse légère, arrogante, intouchable, elle porte les habits neufs du wokisme triomphant. Arc-en-ciel obligatoire, diversité comptabilisée, genre fluide célébré, frontières ouvertes sanctifiées. Et surtout cette haine sacrée de tout ce qui reste français, blanc, masculin, hétérosexuel ou simplement normal. Celui qui refuse ce catéchisme moderne n'a qu'un seul nom. Extrême droite, peu importe qu'il soit libéral, gaulliste, socialiste, dissident, simple ouvrier, mère de famille ou intellectuel libre. Le mot magique est lancé comme une fatwa médiatique, comme un anathème qui vaut condamnation. Et la loi, si prompte à protéger cette nouvelle église, sort alors ses articles, ses amendes, ses tribunaux. La CSA, l'Arcom, les juges zélés, tous veillent, pas un mot travers. Pas une question interdite, pas une idée hors du périmètre autorisé. La liberté d'expression, un luxe réservé à ceux qui pensent bien. Ainsi va la télévision française, une machine à fabriquer du consentement, à promouvoir la repentance éternelle, à transformer tout dissident en pestiféré, à faire passer la soumission pour de la vertu et la résistance pour de la haine. Ils ont tué le débat, ils ont remplacé l'intelligence par le signalement. Ils ont fait de la culture un outil de propagande molle, où le talent compte moins que la couleur de peau, le sexe déclaré et la bonne ligne politique. Ô France des ondes, toi qui te dis pluraliste, tu n'es plus qu'un long monologue ennuyeux, une messe laïque où l'on excommunie ceux qui osent encore penser par eux-mêmes. Que vienne le jour où les téléspectateurs, écœurés, éteindront enfin leurs écrans, et où la vraie diversité, celle des idées, pourra renaître hors des carcans d'une pensée unique, qui se croit progressiste, alors qu'elle n'est que totalitaire, interdire, censureur, catalogueur. N'est pas de la morale, c'est de la peur habillée en vertu. Et la peur, un jour, finit toujours par perdre.